Kung nagsipasunod itong kitalian na. Yo. Tama biasa na kahit diba pumangira, hindi ko lang sulit ang manuan. Apa ko, beran na may tangadurin ko sa nalang ki, at kaya na ka kilala kung kami yung kilala. Yo, jadi yang mirip pangira, di ba yung pasunod ang manuan kaya pero hindi mo kung. Kabele ete mangigate yung namigada palimpangan. Toban di Bartulu, laiban di Mangira. Laiban di. Yo, kepada dari Masyulu. Yo, Toban di Bartulu, Laiban di Mangira. Toban di Bartulu. Toban di Bartulu, laiban di Mangira. Yo. Kung may ada, oh. Depar ka. Lalo na ito magtumay din, no? Lalo na ito magtumay, kutangan ko ka na, bilang na yan, mamay palitan ko rin, so tumatulong tuwa at mamatong panasing. Depar ko din. Lira sa mikyan. Ano? Ini niya. Kapan ba ini? Randanan do. Rapung kinan tungkol randanan to biasa. Rapung kinan tungkol ni Kori. Dito. Todo do. Nah, yang bukan randanan. Ini apa ya? Itu cuma randanan. Ah, iya. Itu lagi aku kan itu simpan yo makan ekoi makan mata sugi buat paling lima ada yang sedo ada dari sana cuma nenek kurang kurang ini naik ya macam namun nenek kurang yo yo Rapung kinan tungkol ng Matasuki to biasa. Doi an perempuan namanya. Kosen Pak. Rapung kinan kosen ba Tiwanda? Kamanda lo. Dia tiga teh. Kosen Pak. Rapung kinan tungkol ng Maadi ka Pali. Maadi ka pa ngadi. Iko tulong siya ko itu. Bisa, company. Hindi, company terbang dia. Rapung kilo may andunan Bambalu. Rapung kilo may puno tondok. Lemos ko neno to. Rapung kilo may Rapung kilo may tokonan may tumbo. Lempar. Rampung ki jong may kandan jong sangkobo. Rapung ki may sangkaro piitinimbo. Rapung ki may pataba tu di Kunambe. Yaitu tunduk ada perhitungan atau sintetis siapa dalam dari Rapung kilo tungkulan di reme tirunggo. Rapung kilo tungkulan kalindapo. Kasage kumae.
Rambut kita sapu na to. Oh, sundul. Yo. Hindi ba? Kayo na eh. Kami may pisok. Minang piso ni natin. Oke, mangka mong. Ano masarap piso? Pak, tabokan din dulu naman di sarili. Hindi piso te. Hindi jaja. Hindi jaja. Tasya berapa nak kilala? Iya betul. Betul. Bakar ko simuta dulu. Apa? Pastiro. Ay namo ke barka. Ini tira pa uy maka sini ni ket pati mo pa. Yo. Mure. Bara mure. Tanpa lele. Mana lama tetera puna na pulumpan. Nah, jangan deh. Ya betul. Ya betul. Ya betul. Yo. Kita akhiri acara papanan balang pemirsa. Batu adu de pongaptu. Mbasya. Oke, sudah. Enggak mandai, oke. Terima kasih, thank you. Kami coba lihat anak dan cucu almarhum. Berapa kompor na to ko bilang to na kinagawa tao to yo. Yo. Kapendan no. Ari bisa tertolong ya. Persiapan Mas Sanduk ini, Mas Sanduk ke Lempo Minda. Ke Lempo dari mana ini Mas Sanduk? Buntu tua. Ke Lompo Buntu Tua pemirsa. Oke, lama apa dulu mainnya? Iya. Di ke Lompo Buntu Tua. Sudah mau Mas Sanduk pemirsa. Buntu tua Simbuang. Buntu Tua Simbuang. Oke. Mas Sanduk mainnya tuh udah pemirsa. Oke. Waktunya Mas Sanduk. Buntu Tua Simbuang. Buntu tua. Buntu Tua Simbuang bersama yang sampai dipakai Mas Sanduk ini. Sambu, panci, pokoknya Nanti saya pengen yang kapan Mas Sanduk ini. Panci. Anak panci ini pemirsa. Oh. Kalau ini, panci juga itu di dalam karton enggak? panci. Panci masih panci, oke. Masih panci. Lancar perpancian. Kalau Mas Sanduk itu lancar perpancian pemirsa. Seperti itu dan kita matung bersih. Oke, iya. Nah, tadinya sembunyi, akhirnya muncul juga. Oke, kita jeda dulu. Kita akan kembali sesaat lagi.